Chokihola along inut banghini kethek kene kachekrong atum abang. Netum kaike ta nangkhamkhe, nangkahingkha atum asonsi do. Nanglitum kadokave pherangke abutung ladak kevang apot, netum nangchepha pen kevang apot choro parpiklo. Netum pi apotsi piningve apor, mate non apor, netum dak Nilip along, Chokihola along nangtum aphan aphan nangkok ma alamthe lahenlo. Netum pherangke amei phaphelo, pherangke amei ingnilo. Lahai alam pangdakdetlo pusi netum matha lembom ta lapu-an ardi keding ta chechakbomlo. Sitame pini arni an ta netum aphan ladak Chokihola along, Nilip along, netum sangti along akam keklem atum aphan, mate netum sen kam sen kevel kasola amohor kasolai atum aphan akasiksak pini arni an ta dobomlang. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut, pini ason kate ikun-e. Lasi kopi anse si netum aphan nangpasiksak kethe ma. Laso alam kethe theni karjuji mate rat angno kapaklangji masi netum piningve apor, pherangke abutung aphan chepha ponlo. Kenangsot alam ke lalo, nelitum dak Chokihola along 60 amohor kasolai do. Horen Phangcho do, Klengsarpo Ingti do, Arjuna Rongpipi do, Mirjeng Rongpi do, Joy Ingti do, Kalamati Dairum. Netum kaike ta ipeng si do, chelang rapet, klem rapet. Kedo deki bukti ta chipibom, cherapbom. Sitame anut kaprek atum abang, Chokihola along inut banghini kethek kene kachekrong atum abang, netum kaike ta nangkhamkhe, nangkahingkha atum asonsi do. Lasi chiningtung do. Netum kopi kechokche si keklem do si lapu-an netum aphan nangkelang rok ma pu. Athe pi apot ma pute netum keklem chokchedet, netum keklem leledet pute alangtum le netum aphan mohor klemri, sangti phuri, machine use ri pu nangpu nangji atum kali. Pi apot ma pute angsong pen authority atum, forest department atum do, netum aphan nangkhang nangkhang kita. Alangtum netum aphan nangkhangdun komat atum lo. Langroi no dagi, Langjeng no dagi, alangtum dali Nilip alangroi, Nilip alangjeng kachinghon kalilo. Nelitum aphan chinghonlo. Nelitum ta langroi phalang no dagi, Langjeng phalang no dagi aphan le kam klem kali. Nelitum iphurtang lapu chorponbom, klembom, chorponbom, klembom, sepiang ja klembom. Lasi nelitum ta ning hanghe, langroi phalang no dagi puke. Thekre mesen te puke te nelitum ta mathaponlo. Sitame alangtum kopi kematha ne inut pen inut, mo pen neli lam prani song kasi inut pen inut, inut pen inut kaita kasiksak nangpidunbom. Lasi laso si kasiksak abangke mo aphi angno abangke netum aphan nangklem kaya si kemeji bon pusi netum kadokave chingrum sa ave chingvai sa pensi netum non pherangke abutung ningjelo. Lapen dothulang, nelitum aphan kesoma atum nangkelang ret lason thaklo. Social organization atum. Neta neli jomdetlo, dolo. Pen danglo hat jet an dolo lake. Nangtum chinilo. Neli amen jomdetlo. Sitame esong ta vangpo lapu, esong ta vangpo lapu. Alangtum thot ason thak. Cherap cheroi nang pusi netum ke keklemlo. Netum keklem along ihum asangte gari along don 500 puri alang rengdun netum along. Ne isi amohor along don 12 apuri rengdun netum along. Ta netum keklem chokchedet mante. Lapen anparta netum mohor akam keklem ke pini atumi pu kali, neli ke keklem loksi ningkan 18 choklo pining abang ke mohor akam keklemsi. Tame lapu-an kesung ta chingtang bom vangbomsi pini ningve abang ke chechak un-e si, charju un-e si, pherangke abutung aphan chophasi press meet ingni nangkoklo. Pute netum kangniji, ining ta hanghe. Ako chitorko sai, chiri sai ta netum ning hanghe. Ove phis tame akechokche adim an nangtum ta, netum abidang dun nangne. Nangtum aphanta. Ako nangtum abidang netum nangdunde kechokche along ke. Netum kagos chokli mesi klem, asitin amohor, anutin amohor ta. Nangtum netum aphan pasiksak ri. Lapen kopine kachini ingtung do te office damnon, Diphu division office do, hadak DFO sir dolo. Silonijan range office do, Teron sir dolo. Hadak damnon, hadak chingki damnon, hadak chini lapu nangtum. Mohor along nang pen lapu klemri, lapu damri. Netum tebok head beat office do dak, Chokihola beat office, Terang sir do. Alangliphan pasiksak thepik hangyang. Pi apot ma pute inut phone kori, inut phone kori, inut ingchek damrai, inut ingchek damrai, lapu loksi Terang sir aphanta, Terang sir aphanta do. Alang dak kita dak office kedo ok chikom rom. Lasi lason abang nangtum anuttin sitame klemri. Komat masi klem ma klem klem ma neli amen pupedetpo, ta dak netum amonit ma. Lasi neli puji puke lapulo. Nelitum aphan la-an nangthar nangnelo. Nelitum ta Bangladesh pen kevang le dak nangkleng mailo. Nelitum ta Marwari Bihari kalilo. Dak amonit lo, nelitum dak si jonmo lo. Dak si kethe keding lo. Nelitum ne klem titi masi klem lang. Nangtum dorde phuphi kopina kenang do pote nelitum along vangot cherap nangchitu nang. Mantu ne ke nelitum nang hangnon, mantu ne nangtum nang hangpo. Lapule cherap chitulo te nelitum adim Chokihola Nilip ta. Thang kachebong kachingchek ning keso ning hi, ning so ning hi ta avelo. Epeng le dopo, mesenpo. Tame nangtum si lapu klem bom lang, nani application topo di bom PM det, nani application topo isi bom PM det, lapu klem bom lang pute nelitum ta kedo joi atum kali, labang atum nangning kanglo, ta non kevang angbong lason nangklem lino. Lasi neli, nehin pen, neli Arjuna Rongpi amor solai bom. Arjuna Rongpi amor ahin pen neli hin pen nangpudun neli lapulo, mo aphi angno abangke klem lino. Pine donation nangji, akerap nangji, kopine dorde chot, kopine, pine so det, un-e cherap ma, do-an nangrap pine atum ta, nangrap aphan ning hanglo. Nangpi nangde la ta ning odi, athe itum la kaki ta poisa kedo atum kali. Itum ta lahai pensi piso eso chepareng osomar ke pulo pacharli. Ason dopik, nangtum ta hem solai kadokave ta chinilo. Lasi non kevangji, ephrang kevangji pen abangke, anuttin non, abangphutin non, sakdun ri non. Jongsi nangpachik sak lang pute, nelitum ta sodak pen session nangkok. Athe nelitum adak Chokihola sub branch do, head branch e Sen cum Sand Gravel Mohor ke Balipathar along head branch do, sub branch dak do, Sen cum Sand Gravel Mohor Association pu nelitum dak Chokihola nangdo. Tapi nelitum dak sub branch pen namasi nelitum president secretary ta chesek selang, chethak selang, chepek pelang, tame lake penap penap ding mo nelitum klangpo. Neli lamthe la-an si kangton, kardom. Oh, neli tame, ethe thini ningjedunji alam nang lapen lo. Kenang, keningje ningje alam an ke, pu alang, ningje ta ho, ahin alam ningje lo. Sitame, ako neli pen ta, ethe thini, abang ko alam, paklang nangji tum, ning hanglo. Je nelitum dak Nilip along, lapuson sangpi, hai along achoklem atum an. Kopi a-anset si, chepasik saharen ma, putan. Akaprek kaprek adim along ke, lapu-an alam ave, dak just ilitum Nilip Chokihola along, keklem atum aphan chepasik sa abang. Aphong aphong awang chet. Ladak komatne amonit atum aphan pudam athai ave, dak methang Chokihola along, kedo amonit atum ya namasi chepasik sahare. Ladak sangti arlong keklem bom lake kanghu le keklem re kali. Council revenue kepi nangji anta revenue ta lelap pen KST ladak ke jok amohor kap KST pending masi ave. Lan mena kepasik sak lang pulote kopi lo kechoklempo. Sangti arlong kechoklem thek atum anta kepasik sak. Kopine hajira kedun thek atum anta kepasik sak. Kopine son toni kami klem thek atum anta kepasik sak pulote ilitum a-society along ke kopilo keklempo ke. A-society pulote anuttin akethek akere. Ithek a-talent kedo-an si klempon bompo. Juntu ilitum keklem kedam pon nangji ke kethek an activities kechepaklang nangpo. Sangti arlong keklem thek hala ta isi a-talent lo. Kopine keklem thek hala ta kaprek kaprek ho. Apotsi sangti arlong keklem atum along abang kepasik sahare nangnelo. Apotsi jok amonit le lapuson kamatha do seta non kevangji arni pen abang ke nelitum ke anuttin keklem le a-distance kaprek kaprek seta nelitum ke isivet si do. Apotsi komatne amonit jongsi kopine dorde pope dokok pote pope ning leng tangho kipu ason ta thaksi vangnon ladak nelitum office along doji ladak, Chokihola branch along a-office doji ladak vang pen chingvai chingsai nang komatne, lapuson organization pen le vang seta vang pen komatne personal along dam pen lapu kether kehap pen vang ke nelitum accept un-edetpo. Labang ke. Athe ladak ke akejoi pen le kephur aret kali, komatne kanghu kangni pen le keklem kali, ladak ke kadokave record dolap, apotsi KST kepi ta pilap, lapen revenue ta pending ta ave, konat ne ningkan isi pen 30 40 lakhs kepi apoisa lake akejoi ke kali, ako 40 30 lakhs kepi apoisa lake, kopine longji mene puthu la-an apoisa ke kachinris pinak apotsi, sangti arlong ipur along abang ke la-an amek nangpidun nangnelo, akaprek kaprek kechok chethek lor pulote, labang le nanglitum kadokave atum ta langpon charlino. Lahenlo neli ahin pen kepachinidun alam dege.